Wali Kota Banjarmasin didampingi oleh Wakil Wali Kota Banjarmasin, Ketua LPTQ Banjarmasin wan Camat Banjarmasin Utara menyerahkan piagam penghargaan wan tropi kepada bubuhan pemenang juara tilawah Quran tingkat tartilul, bubuhan kakanakan, remaja wan dewasa. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina didampingi oleh Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansah, Ketua LPTQ Banjarmasin Hamli Kursani, wan Camat Banjarmasin Utara Apiludin Nur menyerahkan piagam penghargaan wan tropi kepada bubuhan pemenang juara tilawah Quran tingkat tartilul, kakanakan, remaja, wan dewasa pada penutupan Musabaqah Tilawatil Quran Nasional ke-51 tingkat Banjarmasin tahun 2019, malam Selasa 18 Maret 2019. Muhammad Rida Rahman, Banjarmasin Selatan. Qori terbaik golongan anak-anak. Dina Andriani, Banjarmasin Utara, terbaik satu. Rahimah, Banjarmasin Selatan, terbaik tiga. Bagian mewakili. Dina Anggraini juara umum terbaik satu, putri tingkat dewasa, wayah ditakoni Prima TV mengaku kada menyangka bisa meraih juara satu pada tilawah Quran pada MTQ tahun 2019 ini. Dina Anggraini menyatakan latihan wan giat membaca Al-Quran terus dilakukan di rumah maupun di tempat pengajian bersama kakawanan lainnya. Dina Anggraini, perwakilan dari Banjarmasin Utara ini pun memadahakan, mengikuti MTQ ini sudah dilakukannya sejak duduk di bangku sekolah dasar. Bahkan optimis nantinya bisa mewakili Banjarmasin melaju ke MTQ nasional tingkat Provinsi Kalimantan Selatan. Kemudian juga Alhamdulillah kalau ikut MTQ kan juga sudah dari kecil, dari kelas 3 SD alhamdulillah sudah berkat sering, kita berkoordinasi, bersilaturahim dengan masyarakat, lebih dari berpuluh-puluh kali gitu ya. Masyarakat, dan alhamdulillah kita masih bisa mempertahankan juara. Semoga ke depannya lebih baik lagi dan semangat terus berlatih dan apa, menjelang pelaksanaan MTQ kemarin kita memang targetnya ada tiga. Jangan apa, berpuas diri dengan baru kita dapat dua, hari Jumat itu baru dapat dua. Mengenai juara satu nih. Alhamdulillah, Allah bertolong. Sebenarnya ada teman rasa-rasa gugup itu ada karena kan dewasa ini dia mendukung, apa, tantangannya itu lebih berat kan daripada yang anak-anak ataupun ini. Remaja, karena dewasa memang di atas panggung baru tahu apa yang akan dibaca. Yazid Muhammad Yusuf juara satu tahfiz lima juz tingkat remaja dari Banjarmasin Utara memadahakan, berbagai latihan wan menghafal Al-Quran telah dilakukan sejak menginjak bangku sekolah menengah pertama. Said Muhammad Yusuf pun merasa bersyukur bisa menjawab pertanyaan Dewan Hakim dengan baik sehingga memperoleh juara satu. Said Muhammad Yusuf bertekad akan semakin giat lagi menghafal wan membaca Al-Quran supaya bisa mengikuti lomba tahfiz Al-Quran 10 juz. Coba tahfiz lima juz. Lima juz. Kayak nih perasaannya bisa meraih juara satu? Ya, deg-degan lagi pengumuman gitu. Kemarin apa aja mungkin ujian dari Dewan Hakim gitu ya? Lombanya itu seperti tilawah dulu. Setelah selesai diberikan pertanyaan. Ada sambung ayat juga nggak? Ada. Ada. Waktu kelas, waktu SMP sih, 4 tahun yang lalu. Oh, dari SMP ya. Lambat. Kayak apa nih harapannya ke depan? Agar lebih baik lagi dan bisa mempertahankan. Sementara itu, Latifah Zahra, juara harapan satu tilawah kakanakan dari Banjarmasin Utara, merasa bersyukur wan senang bisa meraih juara pada MTQ tahun 2019 ini. Walaupun diakuinya sempat gugup wan kada merasa percaya diri wayah mengikuti lomba, namun akhirnya berhasil mendapatkan nang terbaik. Juara satu, harapan satu nih, Ding. Arifah Syatina, Banjarmasin Utara. Kan saingannya ketat nih. Nah, siapa perasaan pian dapat juara kayak ini? Gak nyangka. Oh, iya. Apa nih cabang apa kemarin, Ding? Tilawah anak.